Joto no lamchak so wa YouTube channel di khe ye, nrao ni buskang wo khupokta tuibimo khe, lai thanngnaima nougkha sa kholpheh naima bai sal kholpheh thamma wo Kanchanpur sub division ni YTF rao tuithemo bai khe ye Bru para hasaoh wo ka ye, doctor rao, bing tai biaram no nairi ye, aboro wo, joto suh mkoih ni doctor rao nangmo rao khe ye, mthi wathi rao khe ye, brang nairimo ni kaukma no chung nailai na. Abo khupo no se chung nainai ni baoh panda wo bai ching yo nang nuhmaimo khe ye. Akhe nang bai video no tang tong khe nang subscribe khelai di, akhe being no share khelai di, hoihlai di, hoih ye nang tini yo taoh bo, Khakchangma suh khe ma tong ou, tini yo ro Santipur wo, Youth Tripura Federation rao sakthaihmo bai khe ye, mkoih ni doctor, abo dei khe tre tre biaram jaja ni doctor rao phaisa ye, mangna wo kaham khe nai ye taoh khe somoi painai ye tong ha, aro bo ye, jang chini aini samo bahcha tongnai doctor broi tong ou, bung bai chung salai ye, sisa bara khe ye, kau sung ye taoh nalai chung tong ou. Khe skangther wo ang no sanai ha, nrao no bung no sung ya khosning ang sanai, jang aini sam bahcha tongnaima khe doctor Resma Reang se, bung khe Kanchanpur ni, betha joaing, broi joaing, phainang khe, jati ni bai mkha rinai sakthaihnai se, abo tini bung bai ang sa kauma salai chung ye tong ou. Khe skangther wo, tini sahadop no ha, raohya nailaimo le nung, brekhe ma tongmai nai ro para ni brouh rao le tre tre skang rao nung raohya naimo rao slái judangmo ni tong thanng ha de, abo dei khe brekhe ma tong phi? Khakchang ha, ro chung para phaimo, ang le skang chini jati ni samung tang chum no, hing khe aini field wo le te muha bo lama le kroi kha, except bo mane being no phai ye treatment ri ye, hing khe treatment ri ye being no mane ke nai ye mthi rao botma abo no chini aini field wo le tong ou, hing khe abo ni khui ye le te le tong ou, arpho bo se chini le main important ba as a medical team. Hing khe khakchang ou, hing khe brouh rao pho phai ha, brouh bangma no phai ha, bari khe khakchang ha, mami hing khe bo to keha free initiative ba, nang joto brouh phai ye no, bo no, free yo check up khe ri ye mthi lamo, khakchang ye ma tong ha, mami khe brouh bangma phai bo ye no ha na khe. Ang bo para rao are khe berai nai ha. Tini ro wo tongmung chámung, bo para ni brouh rao tongmung chámung rao tini jobori chu ye nuhthaih ya, ong khe mahinai nouh huh, abo dei khe nouh kchu nouh bara rao wo pho choungmo dei khe no mahinai clean kthar ongthaih ya khe nuh ye tong ou, ong khe aboro ro nairi phainai rao le raohya boya, abo dei khe wo le mahinai tini nung le brao no le, nrao naisamo, nung naisamo le, sai sa khe snouh snare khe nuhmo de tong khe, purbe ni normal khe de nuhphi brekhe ong phi? Kaugboibi srai sa khe, MLA, para pho asuh clean le ongthaih ya, arpho, tongmung chámung le brang thik no ha, mami khe chung to nuhboi nuhboi ka to naimai ya ba, hing khe akhe nai naimo le MLA kaham kru no tongpai ou na khe brang. Hing khe akhe bo snouh sna ong khe drain rao sam tong khe le betha, mane khe thamphoi rao bisi rao ong khe le malaria ongma mosto chance tong ou. Ang bo ye chung tini bo Anando CHA ni brang initiative lamo khe malaria screening pho khe ou ro. But, Isor salo no keha pho malaria mai ya. Mane khe brang jesuh mane snouh sa sa suh ong pho no malaria le mai ya ba ham se hama, that means brang kaham kru khe no tong khna he ma chung ou na khe. Mane surrounding wo sa asuh clean ongthaih ya pho, nouhsing le brang kaham ma khe no, hygiene rao pho maintain khe tong khna he ma chung ou ang khe. Ar no taoh sa thanngmo chung nao khakchangma suh khe ma tongphi ou. Tini nouh kchu nouh bara le jobori kthar khe tongmai ya phi nang pho, taoh jora le malaria rao le, tini pho malaria test rao gbangma khe ha hing ye jang chini doctor ma sa ou, are pho keha pho no mai ya khe ong ye tongmai betha khakchangma suh khe no ma tongphi ou. Hing khe ang ni sroh simo khupor maimo dei ong khe bodeima khe medical health camp khemo wo nung nijer doctor ong ye gbuphai pho satham sabroi ka ye tong ha. Boro wo nung le, tini NGO ching dong ha, bo health camp no conduct nai rao ching de ha. Sasu rangkho poicha dei khe nung no salboi ri yagmo rao khe de tongphi abo dei khe? Ihi ang maha pho mane bodei khe, mai ya, ang mane jati ni bo se ang khemchu, ang to private practitioner se, hing khe as a private no mane ang nije no phai ye bo initiative ang bo jo mane bo health camp asuh kaham samung ang join khe ha. Hing khe abo dei rao le ang le mai ya, hing khe ang kokroi la pho lai ya, hing khe ang nije no si ye no ang phai ou na khe ro. Hing khe bo YTF bai connect ong ye no brang to mthi se brang mangna bo tong ha, hing khe abo no ang khakchangmo nuh ye ang pho thanng ye, nang mthi ang ri ya pho. Brang to ri ha, hing khe ang to just check up khe nai sli khe free, hing khe chini brouh rao to bangma tong ou, brang lo to joto to afford khe mai ya, hospital bo thanng mai ya, khe ang phai ye nangkhruh khe, mane nije no yaphai hai na khe bro, ro, hing khe khakchang. Khakchangma suh khe ma tong ou, tini taoh chung taoh skal ni purthimbi chuphaimo nai sing khe, doctor keha private phongthou, sorkari ni phongthou, bodei khe ye tre zaga wo hire ye tuibi ye naire nai tma khe nai sing khe, chung phaingpai mi ya se bang ye tong ou. Abo dei khe mo jang chini palyouhma, mkhuiyouhma, Doctor Resma Reang le, ma hing nai chini jati ni baoh ye bung pho yapri se ye, tini jora wo health camp para kenoi ketham wo bung khe ha, are wo pho, khauha pho rang lai ya mani khe ye, jati ni baoh ye hing ye bung yaphaih ye rai ye tong ou. Aro betha khakchangma suh khe ma tongphi ou, bodei khe se tre chini Bru doctor rao pho, tre rungnai sinai rao pho, doctor mang ya mani tre line yo lekha stung ye rung ye tongnai rao pho, jati ni hing khe chung waiha waisu le rangkhau poicha khauha pho le man khe ye, chini bsaoh no buskang wo pho yaphaih na hing ye palma saingphi ou. Aro betha khakchangma suh khe ma tong ha, nung bai kauma ma salaimo ni baoh ye. Khakchang ha ang pho betha khe. YTF ni joaing se bung khe. Tini yo brao para state ma tera wo thanng ye abo are khe ye betha khe salboi salboi somoi khui ye brao sakthaih le tong tong ou. Aboro ang sisa bung no sungchu ou. Bodei khe nrao salboi salboi somoi kaham no khui ye, nouh ni samung no tang ya mani no phisna nini nouh ni samung no tang ya mani khe ye, bodei khe ben baoh panda wo somoi khuimo. Boro wo khau khau su salboi abdei khe yakgu sini rao khe ri yamo rao pho de tong khe. Taoh je nung ano sung ha, mane chung bo chini free health camp, chung 22 tarik ching raisa ou, 22, 23, hing khe tini 27 tarik. Hing khe tini yo khe chung bo Santipur wo, bo West Bandarima ADC village ni under ong khna, bo Santipur. Hing khe boro chung chini health camp, free health camp, ro chini doctor tong ou, MBBS doctor tong ou, Sir Jogonnath Reang, abo ni khui ye chraiha rao ni doctor tong ou, Doctor Resma Reang, abo ni khe chung chini mkoih ni doctor pho tong. Bo ni khe no chung sasa ni dopha no, sasa ni dopha kaiya chuh ya ongmo bai khe ye chini pah zaga wo doctor pho kroi, bchi dukan pho kroi, subida maithao ya. Abo baoh no chung bo free health camp hing ye chung ma baihkhouh ha. Ang sungsumo le, bodei khe nung rao, bodei khe joaing rao baihkhlai ye tangmo ba, sasu rangkhau poicha dei khe mai rao pho de salboi rao, abo dei khe salsa rao khe de maimo tong khe. O, abo khe le kroi. Chung le just bo le chini dopha ni hampanda bo ye samung tam se. Hing khe boro wo chung kha pho mai naima khe le kroi. Chung maimo le chini dopha no bekhe chung nangkhruh mai. A nangkhruh maimo se chini ktor ong ha, abo se chini maimung. Khakchangma suh khe ma tong ou. Khawa pho mainai rang ri ong ye tang ya, brao ni naisuhmo le. Rangkhau mai ya pho tongthar pho chini jati, klungsa, chini jati yo klungsa beingtai ongnai dong ha, bodei khe ye doctor rao thanngmai ya rao panda wo. Mthi yo thimang na kau kosu rimai khe, abo no brao ni khakchangmo hing ye, jati bai brekhe tangmo tong no hing ye sakthaih ye tangmo ha na. Hing khe tre chini juaing pal rao no pho sasu pal sai mchumo, kchaih mchumo rao de tong khe bodei khe ye, bodei ma rao wo phaising ya are khe jati ni tanglaima rao wo. Hing khe ang je tre chini juaing phaing kraoh rao no ang kau kchaih mchumo le bo se. Chung joto thangha khe ye, kau baha khe ye, nangkhruhlai ye, akhe thanngmai khe se chung chini dopha no pho tuikhouh lamai nai. Hing khe chung nangkhruhlaimo kroi, kau baha thanghanglaimo kroi khe chung je thing pho no bini slái tola klái nai. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh nini somoi ri ye kauma rao ma sarim bai khakchang ha. Khakchang ha. Taoh wo Santipara wo, Santipur wo se, bo Santipur para wo khe hospital pho kaham betha tangpai tongmo tornai tong ou, are pho tini jora wo khulao ye waiha pho mthi rao bo mo anta so khe ong ya khe ye para brouh sapai tong ou, abo ni tei yo. Taoh jang chini takhu keha bai ang sa kauma salai bung no sung ye khna nai. Skangther wo ata nini mmung khe tma hala? Aini mmung khe Pranendra Reang, Dosda sub zonal chairman. Khe bodei khe ye bo para Santipur wo skang skang rao pho de sorkari ni dei phong ha khe tre NGO juda rao dei phong ha phai ye, bodei khe health camp khe ye mthi mangna ang khe mkoih ni doctor rao khe phaisamo rao skang rao pho de tong ha no? Skang phuh rao wo bodei khe health camp rao khemo khe chung si ya, mami chini knowledge wo bodei ma nuh ya khou. Khe tini yo se first chung chini bubagra ni phaing bai, akhe chini je YTF juai mthaoma bai khe ye keha sponsor ye khe ye tini yo chung health camp chung snamlai ha. Boro chini eye specialist tong, nini bibhinno doctor tong ou. Abo dei khe chung tini yo chini brouh je zaga wo hamsu ha kona wo tong ye mkoih nuh ya khe ye nini biaram bai khe je buge tongnai rao. Abo dei ma rao bo panda wo chung, tma mi chini jati yo kosto ong tong khe chini bkha wo sa ou. Abo se chung je khe pho chung bo no nang ou hing ye chung chounglai se tini yo chung bo, tini khe 27 tarik, Poschim Bandarima Gausoba ni ong ye tini yo 27 tarik, tini yo chung bo health camp khelai ou. Aro mo ye tre tre, je kuno NGO pho ong thou, je kuno political party pho ong thou, chini kchaihmo le tma hing khe chung YTF ni ong ye chung kchaihmo le chung jati no khasa ye, jati ni bo panda wo chung tangnai nangnai. Abo se, abo ong ya khe chung jati no tuikhouhlai mai ya. Chini je choungmungma, chini je simo rungmo, abo no chung jati yo chung share khe le nangnai. Je nini phaing tongmo, aini phaing tongmo, abo phaing no chung jati chini jati yo baoh le nangnai. Ang keha phaing nang ye nouh achouh tong ya mani. Abo no se chini choungmo. Khakchangma suh khe ma tong ou, bodei khe brao ni samung rao no nai ye. Bodei ma para bo Santipur bai brao ni hospital no phisna tongmo le Anando Bazar se, bo bai khe kilometer wo khainoi, kilometer chi rao lai nai ne. Boro khe Santipur bai Anando Bazar hospital tongmo khe aro wo 15 kilometer. 15 kilometer, kilometer chra ka ou. Aro wo doctor thanngmai ya se bang ye tong ou, aro wo brao bodei khe ye, keha YTF ni ong ye, keha party no, no hingmai ou, are hing pho. Joto bini bini hing ya khe, tini party sailai ya khe, bodei yo chini Bru para wo, doctor kaham kroimo, nainai kaham kroimo no brao khasa ye, tini brao joaing dol dei khe ye, tini yo, jati ni baoh panda samung kaham tang phailai mi se hing brao samo chi yo, betha khakchangma asuh khe ma tongphi ou, tre buskang wo pho, tangphlau thanng nai no. Chung buskang wo tini pa zaga wo chung bodei khe health camp khe nai. Health camp khe ye paithaoh phuh khe, jemon taoh tini yo, taoh wo jora wo khrouhtham. Bosi tham kaha brang mkoih nuh ya. Khe ma khrouhtham case mai ha tini, taoh wo jora wo. Hing khe tre phai ye tong ou taoh wo, tre phai nai. Abo dei ma no chung sudur wo health camp khemo bai ya. Chung buktui zaga wo brang no tuinang ye operation khe nai. Abo pura chung chini yakpha wo taoh wo jora wo 50 ni above, 50 ni above mkoih nuh ya ma je bura burchouh ba baja phong thou. Abo dei ma no chung, doctor kaham wo, hospital kaham wo, chung district hospital pho mai ou, ba je kuno, chini state hospital pho mai ou. Abo dei ma wo chung free khe ye tuinang ye brang no operation khe ri ye, nouh kakhlaimo nching yo gari free khe ye brang no tuinang ye chung snam ye tuibi nai. Bo khe chini buskang ni chini je chungmungma, chini naihoihmo. Hing khe je biaram taoh wo chung maisao ha, bohouh rao sa ye, abo dei khe chrai kaham kaham nai rao. Chung to hathái brouh jaba, chámung nungmung, mane ni je zaga wo vitamin nang ou, abo vitamin obab ongma rao to koyek jona mai, klái tongphai ha. Abo dei ma rao no pho no chung chrai hing khe bo child specialist bai khe chung malai ye, already chung kauma salai ha. Brang no tuinang ye treatment khe ri naima panda free yo. Abo ni khuiphi ye chung dorkar nang khe abo dei ma no chung, chini ADC government dei yo chung help sainai, EM phong thou ba bubagra thing phong thou, chung brang thing yo, brang ni poribar no brekhe khe mai chung abo help brang no ri naima panda wo chung taoh uaingsouhlai ye tong. Already, 80% samung pho no chá tong taoh. Khakchangma suh khe ma tong, bodei khe ye, joto ni ham pandan, joto pho chaohsingmo, joto pho ham nai hing khe bodei khe, yapri kaham khe semon baoh ye, hing khe joto pho no nang thing yo asa moktor khe asa pai tong hing ye, tini yo samchu himsing nung bai kauma ma salaimo betha khakchangma tong ha. Khakchang.